ที่นี่มีโรงเรียนชื่อทอร์ทันซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนเก่าแก่กว่า165 ปีเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาในประเทศอังกฤษกันครับที่โรงเรียนแห่งนี้มีทั้งนักเรียนอังกฤษและแผนกนักเรียนนานาชาติซึ่งก็มีนักเรียนจากประเทศไทยรวมอยู่ด้วยครับหนึ่งในนั้นก็คือน้องบูดี้ผมก็เลยชวนน้องเข้ามาคุยเพื่อเล่าให้ฟังถึงชีวิตการเรียนที่นี่สักหน่อยครับความรู้สึกแรกเลยที่มาอยู่ที่เนี่ยคือรู้สึกเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในที่นี่ตอนมาซัมเมอร์สคูลถึงครั้งแรกกลัวครับกลัวเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ใช้อังกฤษเลยครับเราคุยกับคนขับแท็กซี่ไม่เคยรู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องครับแล้วมาเนี่ยการจะกล้าพูดในทีแรกเนี่ยที่จะเขาให้ดิสคัสให้ถกกันกับเพื่อนนักเรียนเนี่ยเรากล้าพูดเลยไหมหรือว่าเราก็ยังเขินยังอายอยู่ในช่วงแรกยังมีกระอึกกระอักอยู่นิดหน่อยครับยังไม่ค่อยกล้าที่จะพูดครับแต่ในชั้นเขาก็จะพยายามหาโอกาสให้เราพูดอย่างน้อยครั้งหนึ่งในวิชาหนึ่งครับแสดงว่าเรากล้าพูดด้วยบรรยากาศด้วยครูครับ I'm kind of like curious to know what about the way you teaching student for international student and the native speaker Okay, well at Taunton School International we have students from all over the world. We have 84 students from 28 different countries. And how we do it is we have them in very small classes. Yeah. Maximum class size 10, yes. Yeah. 10 is the maximum, usually 5 or 6. Oh, great. Sympathy and sort of sympathy within the classroom that the teachers need to be aware that maybe they will need to explain something in a different way. Yeah. So if a student hasn't understood something, particularly if it's an example with a lot of cultural bias, and the teacher might expect the student to understand, but the student doesn't understand, and maybe the student doesn't want to say, I don't understand, because they're embarrassed. So then the teacher needs to ask a question which checks the student's understanding. And if you can see that the student doesn't understand, you've got to put it in a different way. Yeah. But this is what every good teacher should do. มีนักเรียนไทยอยู่กี่คนผู้ชาย5 คนครับรวมผมด้วยแล้วก็ผู้หญิงอีก2 คนครับครับแล้วมีโอกาสได้พูดภาษาไทยกันกฎของโรงเรียนเขาไม่ให้พูดครับให้พูดหลังจาก2 ทุ่มครับ2 ทุ่มอยากให้วูดดี้ครับช่วยฝากถึงนักเรียนของครูหน่อยว่าเขาจะมีวิธีการหรือแนวคิดยังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่าภาษาอังกฤษสำคัญแล้วก็จำเป็นกับชีวิตของเขาเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้ได้ทั่วโลกครับมันไม่ยากอย่างที่คิดครับต้องฝึกครับฝึกพูดครับการที่เราไปเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ยโชคดีหลายอย่างได้เข้าไปชมห้องเรียนแล้วโชคดียิ่งกว่านั้นคือเป็นชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษด้วย Please tell us about your lesson today in class. This class is looking at war literature, so we're looking at the moment at World War I literature, and we're looking particularly at a poem by Wilfred Owen, great World War I poet, and it's called Dulce et Decorum Est. And really get inside the poem and try to understand what the poet was experiencing in the horrors of World War I trenches. Great. What's happening in that very first verse? Can I ask Jake? Is he talking about like all the soldiers are really sort of tired and they're just heading back to like the barracks and they're like old beggars because they've gone from being like the country's heroes to being really tired and weak. And what results from that? Henry? A gas bomb drops and then they all have to rush and get the gas masks on in time, but then there's one doesn't get it on time. Well, the gas goes into his lungs and basically dissolves his lungs and slowly starts dying. Indeed, he's going to die, isn't he? What's the impact and the effect on Wilfred Owen, do you think, of watching this horrible scene from the war? Who can tell me what impact it has on him? Thomas? It's sort of like someone's just lost their life for no reason. They haven't gained anything in losing his life. Indeed.
Okay, who can translate the Latin? Because in this poem, of course, there's quite a bit of Latin, particularly at the end. It says the old lie, dulce et decorum est, pro patria mori. Who can translate that Latin for us? Kieran? It is sweet and honourable to die for your country. Thank you. Who agrees with that statement? Who's got a view on this? Who thinks it is sweet and honourable sometimes to die for your country? Who'd like to say something about that? It could be honourable. It might be an honour to sort of like know that you're doing something good for your country, but I don't think it's sweet because you're spending years and years killing other humans and watching all your friends die around you. So I don't think it can really be that sweet. Okay. What do you think Wilfred Owen thought about this? What was his view? Having served in World War I, been wounded, come back to England and recovered and then gone back to the trenches, and of course tragically he finally died. What do you think his view was when he wrote this poem? Jocelyn? Well, he said he refers to it as the old lie, so I don't think he believes in it. I think because after he's seen everything, all the deaths and everything, I don't think he agrees with it anymore. เมื่อได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วคุณครูยังให้นักเรียนจับกลุ่มกัน3คนเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นร่วมกันอีกครั้ง Well, it could be right and it could be wrong because although you may be saving people, you're also being away from your family, which is creating sadness for them. Yeah. Yeah, well, it depends what it's actually for. If it was in a civil war and I had to kill my own civilians and possibly my friends, I don't think it would be right to die for your country in that manner. But if it was against something that I didn't believe in, then I probably would do it. I think the honourable side of it, I think, could be true. It would be an honour, to save your country in a way. But I don't think sweet is the right word. I don't think any part of war is sweet. I don't actually agree with Edward. I believe you can't stop any violence by committing violence. That means you're just as bad as them by doing exactly the same as them, even if it is stopping them. Yeah, I suppose any type of violence is bad. ปฐมของอังกฤษเนี่ยกล้าแสดงออกมากแล้วครูเนี่ยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นทำให้เราสะท้อนไปถึงประเทศที่เขาเป็นประเทศอิสระในการแสดงความเห็นได้ออกเสียงตรงนี้ก็เลยคิดว่าเราจะสามารถเอามาปลูกฝังยังไงกับเด็กไทยให้เขากล้าที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาโดยที่ไม่ได้อายว่าความคิดเห็นของเขาจะผิดหรือจะโดนเพื่อนตำหนิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่นำเอากลับมาคิดเป็นการบ้าน วันนี้ได้ดูหลายอย่างนะครับได้คุยกับคุณครูแล้วก็ตรงนี้ก็น่าสนใจครับเป็นโบสถ์ที่อยู่ในโรงเรียนเขาจะมีการแสดงที่เป็นการแสดงดนตรีไว้ให้พวกเราอ๋อเฉพาะพวกเราเลยเหรอครับใช่ครับซึ่งก็ยังไม่รู้จะเป็นแบบไหนแนวไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อังกฤษก็หมดคาบลงแล้วครับหมดชั่วโมงแล้วครับ
ครูแมนครับเป็นยังไงบ้างพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาห้องเรียนที่ใหญ่สุดโลกกับเราหน่อย มันเป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าหลายๆ คนใฝ่ฝันอยากจะมาแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันหาซื้อไม่ได้แน่นอนเชื่อว่าต้องจุดประกายหลายๆ อย่างให้กับครูไม่ใช่แค่ครูภาษาอังกฤษอย่างเดียว ครับ ครูทุกท่านเลยครับ ครับขอบคุณคุณคิมและคุณเมย์แห่ง KNM Education Center ครับที่พาเรามาที่นี่ประสานงานให้เป็นอย่างดี และทำให้เราได้มายืนอยู่ที่ Taunton School ครับแล้วก็ขอบคุณครูทุกท่านที่ชมรายการที่ ครับ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆต่อไปครับครั้งหน้าจะเดินทางไปเปิดห้องเรียนที่ประเทศไหนติดตามกันผมและครูแมนลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ